Yesu ulena mali matanu Yesu tununa yatatu Ele suia le atua. Ona nafi ma le so yo o ele favavau. Hallelujah, praise God. E te tae ale lota mawau fau ile whetalainga fo ile ale atuana fai a Samuel. O le tangata eva ile tino. Amen. Ale atua ia sila ile loto. So se mea la vai fai el tangata e sila ale atua ile loto. O ile e Faamalosi ai tātou wai awane ia lofa ile atuana ale upu male ngutu. Amen. O le amio mal Faamaoni whafta ile atua ilo na lofa. Tātou wa o maili nei fo i vaenga le tausanga ta savalinga le awa latan whai. Ai tele atangata e talitala noa whapea. Mauli o langa peana le ai le oti. Mauli o langa peana le ai le oti. Pe i oni tala fo e ta umai ai e whewhel tangata le oti. Amen. Ia pele fia o tivol jangat. Ole tele o tusinga le al tuspa i el whenging fau. E whasanga la vanga i whaia onga pipelu. Ele misam whaia onga pipelu. Ai whasao sa o mea a tangata le pipelu. Amen. Wa o mea o tangata pipelu. A whapea o whaia onga. Ele on tangata vālea. Ono winga tangata la ia ile poto whaali laulangi. Sa o oina. E whaingo fia whaona la tō whaali liu. Tangata ina ia muli il mea la tala ia la tō. Ma me whaina le tupuli vai tau neu tātou iai. Tō tele o tangata wa poto. Amen. Whalavela. E leo popoto i se poto e lango ai le whiaua le atua man ngā ruenga le atua. Al toa inga poto foi lele e whātū solo ai ngai popu e kālesia. Amen. Pota unga na ta waipele ai. Whātū i o, whātū i Samoa. O e alu elo mawhau ngam. Amen. Ai mawhau le atua. Awa e whiu e whātū ai a sel tala inga pe sel ta tonunga lai alu el tangata. Lona winga la. Ele maua ia le ola e whawawau. Ai on mena le ta whitala noa i li tai aole nei. Ia e tu mau ilo tu langa i lumo le atua. Tu mau le taimi ana mala awai o le atua. Po fia lava te iai. Ia e loa lai tu mau lo o langa i le atua. Amen. Langa o aso nei le whetala i tu spa ia whai mai ia Paulo ia Timoteo. A lo tau tino mai le anganga e o esenisi i le upu o le whātua tua. O le whawhita aulina e tupu i to tonu o mea o e kālesia. I so se kālesia e tele na le tu mautangata. Mena te wa ai e voilele e lotu i o. Amen. Lotu i o te vo oto e lotu fo i lesi mea. E whio so whai solo. Whapea tātou ai a o ngi vai ngā o tangata ia. Ao mea wa levanga sila fia ele anganga. Amen. O lot sila fia fo ele anganga. Lo loto. O mawhauwhaunga. O mantua ele mta upo iwa le mātai o nae sa whamalo Yesu le supa. Ai ngofo le se wali ima pe o lato mawhauwhaunga lai whai. Ai whai mai Yesu se ale mea tau te mana tu natu le anga ai. O le atua na le tau te au au na iai. Le atua pe te le pisa. Amen. Ai na te iloa mana tunga o lo loto. E iloa mea na tutupu i to tonu ia te oi. Ai halanga mui le vanga lea. Ngau Faamalo Yesu le supa. Ma whapealan tala wa maia ia te ia le pule.
na te whamalolo nai mai, ma whamangalo i sala. Ele i langona la Yesu se tala nuanga pena leo te tele tala nuanga, ai whai mai Yesu se ale mea tau te mana tuna tuleanga ai. O lea tuana ta tauana tātou iloa, lea tātou te mafuta i ai. Ia e malamalama i winga o lea tua e leo se tangata. Ai sa sau tino tangata. Sa iai le tino tangata. Ai va ai le tusi i Ioane e vangalia. E mafuli ale mo le maua Ioane. O Yesu o lea tua. O Ioane na tusi al tusi na. O Ioane voi le uso Iakopo. Le atali o sepetaio. O Ioane foi na tusia le Ioane foi le mua lua tolu le tau whai wiu atu somwhalinga. Amen. O tangata na e tele ana tala noa e winga i le atua, sa vaai le atua, sa whioai ma le atua, sa tala noa ma le atua, na mata i mena whai e le atua, sa tango i ai o la tau lima. Amen. Ona e tali ai mea o whaia o ngā pelo. Wa temi foina, e ti ngana le lei, ma matanga o fiele ma ftanga nei tangata i le atua apostolon malawina. Ai a fo i le au pepelo. E fa pena fo i taimi nei tātou te iai, o matuato o tele ale au pepelo. O mea nau fia ai le mua multi Timoteo e fa, sua i e lautus. Mua Timoteo e fa. O te fia tala noa mua le mea lea, wa e lua mea nai whakolinga i le lua fo Timoteo e. Le whapea i foi Paulo ia Timoteo. Ai e loa e oel mea nei, o aso e ngatai. E o mai ai aso whai ngata. O le whai ngata la, ona o le a ua fiu e a o tangata. Ai le eise tangata, o le a o tangata le mea, o le a lofa i whaal tangata ia te ia lava. Amen. Tele mea la atutupu i taimina e a fia o maila langi pe antato vava i mea o tutupu. Ai su e lau tusi mua Timoteo e whawhai upu mua e o le lima. A maua ia o le atatou whaitau whaatasi ai. Tumina e whaitau mai langona upu. Amen. Foi lele wai whawhau wailo o langa. Wai a whapeu tatou iloa o le atau te ola tau te oti. O le asau me whai mo so tau nu unga le leile langi. Amen. Al telo tangata na ona ilo ai whioti ala ai whai a mea loto iai. Amen. Lai foi o ai lotu ai le whaalongo ai le upu le atua. Au le upu le atua, e tā pena ai o tātou tangata o mawala lautusi, whaitau whai mua o le lima, whaitau. Nere, whaftai lama le atua, mātou mautino lama o lo e a fio le mea nei. E te awa o ina o mātou tangata e ala e lau fionga pa ia. Ina i o mātou malama lama, ma i o mātou wola ina mea uma e te finangalo iai. Awa o lo walofa lea ina i ale e whano le taunu unga o mātou wola. Aia mātou maua leo lai whavavau, vi ia lau a fio tama, ono Yesu. Amene. Ole autu le nā il neta e autu mau Faamaoni le atua. Ole mea tu mau Faamaoni le atua e tu sa nei matai ao maso uma. Amene.
E leo se Tumau Faamaoni me vole o le fai ma se el vai. Amen. Tumau Faamaoni. A wai fai mai tala ale tusi sa tātou fai tauina. A o loo tau tino mai ele anganga. E o ese nisi mai le whatua tua i tausanga amuli. La tau te whaalongo i anganga i whase. Mamata upu o te moni. Ona ole pepelo o tangata tala pepelo. O e o whaamuina o la tau lava loto fuati e ifo i leo a mea asa. La tau te vavao i le whaia vā ma whaasai si mea ai. O mea lava o whaia ele atua. I o ta lia ma le whaafetaia i la tau o whaatua tua. Ma la tau i loa le upumoni. A wā o mea uma o whaia e ele atua. Ele lei lava ia. Ele lafua ina fo i se tasi mea. A ia ta lia ma le whaafetai. A wā o whapa ia ina i le awhionga le atua ma le tatalo. O le tāua ana i whai eilau lotu mea aipea o teimi tau mawhai. O mea o whai le atua e le aise mea le anga o iai. O le tusi lea Paulo ia Timoteo. O se e whauninga si whatau nunga mō taitai ma sos tangata. Tangata o whatua tua. Tangata o laua wa whaalangon lango i le atua. O lo ta ue o ese nisi le whatua tua. O mea nai tutupu i tausanga amuri. O aso e ngatai. O aso e ngatai. Na amata mai le taimi. Na toe tū mai ai Yesu mai le tunga mau. Ma fio i whaile angang pa ia i lunga o lau apostolu. Mai whaau au pea se ia o lawa le taimi e toe fio mai ai Yesu. E whamasinoina le lalolangi atoa. O lea la e te awa te whate tali vo le whapea. Se ia o yaso ngatai. O lea wa e hola yaso ngatai. Amen. Nei te wai whapea o le yaso ngatai. E wai atua ta tala i le langi ai a fio mai le ali o Yesu. Le o lea wa tato wola ai. Ai wa ai le lei le lalolangi. Ma le whate msanga o lalolangi taimi nei. Na i loa lea. O whailonga na o le aso. Le etala noa i altus pa ia. Aso e ngatai. E le aise alo whanga o jangata. A o polo inga ia le tuspa ia. Mo i tātou o tangata. O lo o iai to tonu o ngā ruenga le atua. O lo avea mata i tai o ngā ruenga. O tangata sos tangata o whaatua tua. Ia tātou lotu mau. I le ngā ruenga le atua. Leanga o lea iai le au pelo. Amen. O le sea tangata o lau maa nei alo na o langa i lea tua te au e vai ato to e sui le mea nga iai. O na ua pepelo, o le tangata pepelo, e na te whaatali tonu inga le si tangata. E ala ilo na mawhau. Amen. E na te whaia se mea ave ese mai ele tangata, mai le mea lau atali tonu iai. Sa iai a o pepelo ina teimi. O e o mai a nei la ai ai. E tau te whawai le tele o tangata e tau tala le upo le atua. A e nofo le leima tau whalongolongo e o lawa i tangata. O lai o whi naua i le upo le atua. Amen. O whapea o mea ia sa o mea se tau tala whine i tono le ka le sia. Se le pea le papati sos tangata. O tangata vo ia tato whai tau i wala tau whaasa i a isi mea pe o le whai a va. Amen. Ma le tele o isi mea le e nofo mwhasa. Pein tangata fo i lele ua mi o tua. Au tangata nei whai mai o whaamu wina o lato loto i le ua mea asa. Lona winga. Pei o se mea fo i lele na ona ua pipi o lato loto. A o loto yese langona. A o oe tangata o le atua e tatau ona e malamalama. I taimine o tato wolai. O a pepelo sa iei o tangata... Pele atu nu folea eleni. Sa lato tala ia tala inga whapea i nawan po. Ele ea whaina ale anganga a o le tino ia. O le tino le anga. Lona mwinga whaatanga la tau leo e whai pēme le anga. A o le anganga e tāua. Amen. A so se mea le anga te whaia. Ele puna mai le tino. E puna mai tono lo wanganga. Amen. Whai mai Yesu e au mai le tangata mi o le anga. Mea le anga lai whea. Lai to tonu. Lai to tono le loto. E au mai fo e tangata mea le lei mai mea le lei lai to tono lo na loto. O mea o whaia le atua, e le ai ma se mea le anga. Po a mea ai o iai.
E malia le mea wai fai mai le stangata. Fai mai e sua tangata whatua tua. Pe tango i le ngata, e le utia o ia, pe inu le vai o ona, e le oti ai. Fai mai leo isi tangata, e ta taulana o la wangale whatua tua, e whetango whi ngata, pe inu fo i se vai o ona, o le tari o le mena, e leo kakongi vale. Amen, Ai ai taimi e te ua whafua se e inga pipi i atu le ngata e lo lima pe o Paulo, amen, Fai mai watu tu tangata malato wa ail te malo Paulo pe o le alipi ola. Ai vai atu o lai lulu e Paulo le ngata i le afi le sa tafu. Ai le ei masona a whaina. E whape na foi pe ai tango e se sela wingu i se mea ona, amen, A whai te whatua tua e le oti la to tu sa matala tu spaia. Whatua e oti ape ai fia wharelia vale i luma nisi e tango inu le mea ona, amen, E te lea ulwhai mai. Te lea ulwhai mai. E le o lai pule le atua i a tātou paule mea. Ia e ole le mea whina ngalo ai le atua. Ma e sa vali le mea na o ao ina ai tātou e le atua. Sa tele foi la o pelo whape nai to tonu o e feso e nauna po. Sa pepe loa le telo tangata ma o e se tangata mai le loto mai le ola fatua tua ai sa tele foi la nga tele o onga Yesu e fai winga i tangata e winga i tangata fapea amen se Yesu e vola tusi le mare ko fa mo le suto o tatu ia so nga tai sa una no von po na su elo tusi mo mata mata ok fa fianga Nau tangata i le tumu whawhiawhianga. O mantua leo tala a Yesu e pe o aso noa, whape na aso nei tau te iai. Amen. Ke lo aso noa, ngā whiwa noa e la unga e alua ka kai whain me mana oi. Whape na uma taimi leo tau te iai. Wale ngā wai tangata le upu le atua. Ai au langona tangata le upu voilele ilanga whaalongo, au wale te tonu le upu. O le mena tupu yon po veng tua ina o noa malan whanau un sau le lolo. Amen, A wā sa Faamalosi anoa, toso voilana whanau o mai e whau le wā. Le lo pena whai e noa, ia a kou le whau wā o whawheran kou wola le, pe a sau le lolo. E wha pena au na po nei. Leo le winga lau tala. Mea tau te le la fua i umai ai mea. Mea le au ngā. Kanga whatustusa mea pala. Mea te fia fia i ngata ai lalo nei. Ma mea voi le pala. Amen. Tango le fili mea nai le pala e. E o lai lo olanga. E tu atua i ai oe. A wai le ai ase sia wanoa na le tasi ale wanoa le tato te sauni i ai. E le ai ase si taimi. O tato iai le taimi. O mawala tusi. Ma reko su toru fai upo lufu tasi lufu toru. Se fai tau whamol. A fai fo i e fai ane se tasi a te o tou ia ona po. Whauta o i nei le Keriso. Pe whapea whauta o i la. Au ane i whalongo i ai. Au wai tutu mai Keriso pelo. Ma pero feta pelo. Ma lato whaia wha ilonga ma wavenga. Ina ia whaase se a i e ua whiriwhiri a lava. Pe a whai e ma whai ai. Ia autou whauta ua o mua i tau ina atu i a te autou ia mea. O mea ia e o mai. O mea e le lilo ia oe. O oe tangata lau ta uma mai e Yesu mea uma. Amen. Oi mai a whai mai se tasi lai la. Aua leo o iai. O le alunga na tala inga tangata lewa e o na pōnei. O le ta lai tangata le whaolaina. Aua toso atu tangata whaolaina. Ai vai vailona o langa. Amen. Whai mai aua leo o iai o lai iai a autou. A ele iloa le atua le iai i a tātou. E te le iloa fo i le atua lai le langi. O lewa o mai e Yesu.
Ia pe wala pata ina ai tangata. Leanga to otele Keriso pepelo. Wa yo le abo tawa Yesu ya yana upo to otele Keriso pepelo le atutu mai. Awa to te whalongo e pia whai meo lei i pola yo. O la ia tātou. O le aila unga i le upo le atua. Nai te tautala le upo le atua. Nai te whalongo le upo le atua. Amene. E le aise mea te alua i o pia le pa mea tasi pe savo i o le mea lava tasi po fea. Ai ia tu ulo whatua tuanga i le atua. Ma ia e tu mau ma le Faamaoni i le atua. I le ngā luenga na e lua se fulu vai po lusu valu so faitau atua. O le nei, i nā tausia autou ia te autou. A toa ma le lafu ma moe umalava, ua tō fia ai autou e le angang pa ia. E fai ma leo leo. Ia leo leo atu i le kale sia le atua. Ua whaatawina e ia mona ilona lava toto. A wa o au nei, wa o i loa le nei mea. Pe ama vai ona o walu. E o mai ia te autou luko sa wa. O e le whaasawina le lafu ma moe. E tupu mai fo i a te autou lava, ta ngata e tautala mai i mea whapio pio. E whetoso e se ai le au soo, ia muni muli i a te ilatou. O le melea ia autou mātalai. Ma ia manatu e tolu tausanga, o te le i mapu ai le pō ma le au. I lo wapo ai atu, ma loi mata i ta ngata tai tō tasi. O tala inga i aso neua se ase ato i tangi ta ngata i lesta ngata. O nā whaali o le poto o le tangata. Alta maa loa lea, sa whai ma lea lofa ngā ruenga lea tua. Sa tala noa i tangata ma loi mata. E le mana o e whano zes. O le tangata sa ami o le anga, sa whasi o tangata. A ina o suia le nganga pa ia o le atua, o tai le nganga pa ia o le atua. A wa fo ia le tua o e le atua na oe. Amene. Ai talia Yesu o lai wa nofo mautonu o lawa iei ma le nganga pa ia o le atua. E na te taita ia oe. E tele o taimi e whai o mawhauwhaunga e whai o tato manatu. Ana e nofo le ngang paia. Amen. Awa le whati ngā. O le tala nā Paulo ia e feso. Awa tot whati ngā i le nganga o le atua. Whamau whai longa ina ai o tau. Fili whatasi ma le atua. Alua le fili whatasi ma le atua. Wai tapu nia le atua i whafo o filinga. Tele o tangata i fili a me mana o ai. Se i uma me mana o ai. Onto e lo mai loa lea. Tu vo ilumo le atua. Ele fa penan fai. Tumau ilumo le atua. Alu lo to fa Faamalosi nga luenga le atua ma le leo noa. Ina ua to loa leo se me fa leo nga. Haleluya. E te nga lue lo loa. Amen. Olsili. E mafai yanga fa se ina tangata fatu tua. E mafai. E mawhai, langa lesa se tangata i. Au tangata leita ua tangata o le atua. O le whaseina, o le whatali tonu ina leo sangata i se mea. E tusa o se whi naunga, pōni manatu e whasanga tau, i se tā ofi o se tasi. O le tofo ina, po le whaataua na wina. O le tangata. Mai o le mele o le whasase, o le ngā luenga, awa o pelo. Le awa o lele whailo atua o ia. O ia. Amen. Le ai o le pule a mai le atua ia tato i whaienga luenga le atua. E leo se pule vo lele na whaatonu a oena tu le oe te alu. Ai nofo le atua. Amen. E te lua o ma le atua. O lona suafo e te whai ai mea uma. Le suafo Yesu wa a mai le pule ia oe e te whaia mea umai whalango lango i le li o Yesu. Whalango lango i le mea whai mai le angang pa ia o le atua. Ia oe, amene. E le whato nua oe sangata. Alleluia. Praise God. Aia vea o le tangata e tala noa ma le angang pa ia o le atua. O ai lengo whailo a le mea le ia paulo. O le anganga o le atua. E le aluako a se tangata whai a paulo. Se o la... Kei loa la ama. Le ai fai mai paulo o lo fai loa mai le nganga. Ai ua faa ali mai le nganga. E o ese nisi le upo le fatu tua.
O ke le fai atu o ela anu ese, o sila fia le atua, amen, o sila fia le nganga o le atua, praise God. O le whainga tāle nā sa whea ngai ma le kālesia. Ma Timoteo i totonu le kālesia i Efeso. Lona winga ma puna ne ai tangata o le kālesia. A tangata ia sa i totonu e kālesia. Ngā ngofo ai ngā koe muli me o onga se. Sa lato le iloa. Wa wha se ina o lato nganga. O pelo e te ele leile atua. Teimi ngā o tangata isa i o. Whai mai leile atua langa sa whepa ia ile atua. Ma le tele o mea whaitino na mafua ina pala le atua. O la tau tinonga ia sa tau mawhai paulo e whasao. La whaitawa ele mua Timoteo tolu whai upu e sumaleonu. Ia bea o e tangata e Tumau. A mel Tumau. E mwhanga malu e lue ai la e mau. Amen. Wai vai whale te tele la ala kuale le tafe ala tualu i lalo. Meanga ele mau. Ala a tūse la au lunga le tumtum maunga ai malu e lue solon tangi ai tū a uma en tangi o la e Tumau. La e tū. Meanga ta o Tumau. Fai tau le mo Timoteo tolu fe psulu ono, Faamoni mole fai tau. Wale ai se ta ofi ese. O ta tonunga Paulo ele ai se ta ofi. Amen. Ele ai ama se ta ofi e moi. Pai mai Paulo ole ai se ta ofi ese. O onga lo loto ia Paulo. E fa tu sa nga ia o onga tangata pepelo. Ma tau fa malama ile awa pelo lo la to valea. Ele ai se tau fi ase. Ele ngata la ina tau fa malama Paulo e ala lan tusi yana tala i el fai upu lea. Aia o ina i fo i o tatou loto. I upu ia. Ua le ai se tau fi ase. O le tala po ule ai to tonu o le fai upu. Ua fa ali manino mai ai Paulo. E sili lava le upu lilo i la le ami o tua. Ua wha matala ai foi e le apostolo Yesu ma ona winga pa ia o le upu lilo na. O le upu e le ova aia atu le tangata le upu. O le aia i le upu, tau tala le upu. O la ai fua le upu, ai te le ova ai le upu. Amene. Whai mai e sili lava. Le upu lilo i la le ami o tua. Lona winga. E manao Paulo ia i loa tangata po fele me whanau mai ai le mea tau o le amio tua. E leo i loa tō tele. Whapea tangata ai o le lotu e amio tua ai. Ua whamatala i fo le apostolo Yesu mauna winga pa ia lona mamaru sili malana pule au au. O le tino tangata o Yesu ua wha iloa manino mai ai le fatu o le tala le lei a te tātou. Amen. Saba ai le apostolo. Saba ai mea na whaia. Saba ai iona winga. Na whasa toroina. O le upulilo i la le amio tonu. E tusa o le mea sa tātou rei loa. Pe na whape whea o na tātou maua le amio tonu. Whai mai la Paulo. E le ai a se si tā ofi. E ese ai. E le peo tā ofi ia toi muli ai si au vaanga ia sa iai o. Amen. Ele ai a sesi ta ofi e ese ai. O le upulilo i la le atua, e tusa o le mea sa tātou le iloa. Pena wha pe whea o na tātou maua le ami o tonu o le atua. Sa tātou le iloa.
Nga o lotu mai ai lo lai tete o walu I lotu aso ia. O te le I loa whatasi se mea ta o se ami o tonu o le atua. Sa o nofo tonu lotu sa o pese ala fai pese. Sa o wha longo iai o le launga al fai fiau. Ai le ai ma se mea o te iloa. Amen. Sei vana ngawa e talia le li o Yesu Keriso lo wolanga. Pena wha pe feo na mawala mi o tonu o le atua. Ai pe wha pe fe fo yon tato wola ana. Ola nga wai. Ola usi stai. Ile fina ngalo o le atua. Sei lo e pa wale o le mea utanga iso su e atua. Ele aia se si anga sala al tangata. Pa wale o le usi stai. Danga sa o sifia ngainga le atua maatamu I ole. Namatanga, amen, Mana o le atua la te mafuta mal tangata. Fawele atua mea umama Faamanuia I tangata. E Faamanianga le atua na ia na o tu fatasi ata fai mai. Ia Faamanuia, una Faamanuia ia le atua. Ia whanawhanau ma ia uruola. Ia tumu ole lau langi pule mea uma. Ma ia manu malo. Fato I lalo lau langi. Amen, Ai ina ua se sel tangata. Ona polonga leo tangata. Wale o toi iai tangata I le atua. Ai fai mai polo ole ai se tau fiase. E sili lava le nei upulilo. I la le ami o tua. Sili a Yesu I me uma. Ole upuna le atua. E sili Yesu. Ele ai asa si e sili. Ele o se perfeta. Ele o se apostolo. Ele o se diagono. Ele o se fai awa sili. E sili a Yesu. Amen. Aleluia. Praise God. Fai mail tala Paulo. Wa faali maile atua I le tino tangata. Ele fa pea se tala ave vole le fa pea se nga faali. Ke loe la ia le atua ala nga le fai faali mai. Fai mai Paulo na faali maile atua le tino tangata. O Yesu o ia lava o le atua na le tino tangata. Wa fa manino mai Paulo. O le iai o Yesu I le tino tangata. Wa tato I loai. Wana o Yesu Keriso lava le puna. Po le mafua anga. O le ami o tua. Amen. O Yesu. Al fala vela. E ko kele ala uftau fase. A fase se o el tangata. E tamu fai fase o langona fase lo mafufau. E mi miloa I awane e talton. Amen. O ia o le ami o tonu o le atua mo tatou. Matangata lava o le lalulangi. Yesu. Ele ai ase si atua. Amen. Lona lua. Wa faalia lana mi o tonu ele anganga. Ile Romas e mua fai upo e faa. Pea faa mau lalo au fai tau atua. Le foi te alu fale to e mawai ai. Roma mua fai upo e faa mai o le na faa sino tonu ina mai o le alo o le atua o ia male mana. I la le anganga I pa ia lea, I le toe tū mai na ie ua oti. Le Roma valu fai upusuma tasi. Ai a fai e nofo I to tonu ia te outou le anganga o le na toe whaatū mai a Yesu na ie ua oti. E whaaola mai foi o outou tino au ngamale e le na toe whaatū mai a Keriso na ie ua oti. E lona anganga o lo nofo I to tonu ia te outou. O le mea le fai mai tuspa ia amu ia oti o le li la ai ai tonu le nganga o le atua. Amen. Na te toi fatu ina mai oe pea e oti. Pea nofo le nganga o le atua I to tonu ia te tātou. O le tali manino leo fōlinga vai o lona ola. Malona maliu e tusa o se tangata. Faamaoninga o ana o onga. Wa vai tangata va pe o le atua vai langa leanga maliu. Amen. Le ai o le mena na fetalai ai le tuspa ia yala ya Paulo mai Paulo o le vai o le atua e sililon malosi tangata. Ma le valeo le atua o le mea mo ia le valeo le atua e sililon na poto I tangata. Amen. E valeo le taunga I tangata ma le vai I tangata. A le atua, e sili ma maulo na poto I tangata.
O ai la te fia mulmuli. Tangata pota katovalia. Hallelujah. Praise God. O le toe tu o Yesu mai e wati. Wa Faamaoni ai sai to tonu o Yesu. Le mana o le anganga pa ia. O le na toi whaatu ina mai o ia. Nei le oti. Hallelujah. E le toi tu mai ai Yesu ia ilunga. Na whaatu mai. E le anganga pa ia le sa nofo i to tonu ia te ia. Amen. E le i whapea na toi tu mai ai ia. O le tala na tu spaiana na whaatu mai. E le sa nofo i to tonu ia te ia. A fai foi la nofo le anganga ngā le tu i to tonu ia te tātou. O le mea foi nai tupu ia te tātou. E iei to tonu ia o le mana me fai nai toi tu. Toi whaatu o le atua. O le mea lon tolu. Mea mua ua whaali mai le atua le tinu tangata lua. Ua whaalia lana mi o tonu e le anganga tolu. Ua waaia e angelu. Fai maitus pa ia o whaasino tonu lea ia Yesu i lona mamanu. O ia o le tupu o tupu ma le ali o ali. O le pule au o ia i mea umalava. O i le malo le langi. Hallelujah. Praise God. Fai maitus e efeso mua fai porufu tasi e sili lava i ali sili umalava. Ma fai pule, ma e malosi, ma alii, ma ingoa umalava e Taua. E le ngata i le o langa nei. A e o fo i le atali. Filipi e lua fai upueiva e o asutasi. O le mea lama lea ua matua whaea inai o ia e le atua. Ma fua ina atu ia te ia o le swafa e sili swafa umalava. Ona ia to o tuli vai umalava. I le swafa o le li o Yesu o e o le langi. Ma e o le lalulangi. Ma e o lalo le lalulangi. Ua vaai ai angelu. Vaai ai angelu lon sisilese. E alan tato le vaai alanga e tau te nofoma faile atua. E pese tangata. E tau whaamatala fo i tātou le atua, i upo le ngangana mātua a tangata. Ai sawa aia a ngelu, e sili atu i sili uma. Fai mail tu si o whalinga na uwa ai atu foi, ma o whalongo i le leo a ngelu a tōtele. O e ua whātali o li o le no whāli i ma le leo o mea o lai whā atoa ma le auto ina. O lo la tau whaitau a whai ua mano ni mano, ma le afe ni afe. O lo o whape atu ma le leo tele, ua te tau lava le tamai mamoi na whasia. Ina ia tu ina atu ia te ia le mana. Le mana, ma le oa, ma le poto, ma le maalosi, ma le whanene enga, ma le vi inga, ma le mamalu, ma le whamanu. Na au whaalongo fo i mea uma na whaia o le langi, ma le laulangi, ma la loifo le laulangi, ma mea fo i o sami, a toa ma mea uma o iai. Ia mea, o lo whape atu, ia te ia o le Titile no whaali, i ma le tamai ma moe le whaamanu, ma le whanene enga, ma le vi inga, ma le maalosi e whaavavau lava. Se fulu wha, o na whai atu lea o mea ola e wha, amene, o na wha pa u lea o to ia ina e toa lua fulu ma toa wha, ma ifu atu i leso i fua, e whaavavau lava. Hallelujah. Hallelujah. Fai mai Paulo ilan fai upo ana e tasi le tau tala noai. Ua whātua tua i ai o e o i lelo langi. I le Roma mua fai upo e 5 ma le ono. Ua mātou maua mai a te ia le alofa tu noa ma le whaiva le apostolo. Ina ia iu ina ana i le whātua tua o nuu umalava. Ona o lona suafa. E iai foi o tau o e ua vala a wina e Yesu Keriso. Ua le ai se tā ofi ese. Ua le ai. Ona le malama o tangata. E le Tumau ai. Ma pipi i mau le ali o Yesu. Wana o ia ale pongai. O le Autu. Ai na fio mai ia ola le lalulangi uma.
O le sa vali ale atua ua so o ile lalolangi. Ua whaatau nuu ina nisi o tau mawhainga, peitai. Ele o mawhai e tō tele o tangata, o le atu lau lau. O na la tau tali le leia le whi aua le atua. Ai lau so. So se atu nuu wala e ta ua atu afo Yesu. Whaftai tangata lai ta te wa ai atu fo ilele lai e so le whai e tangata le tutu malaunga. Amen. I manga ala matutonu o taulanga. Le melo na ono whai mai wa ave ina ae le langi. Le luka e lua sfumfa, lima sumatasi o ina o whaamanuia e ia ia te ilatou, hu yon so. Ona tea ese lea o ia ia te ilatou, ua si itia i le langi. Ngā luenga e mua mwhai upoelua, e o le aso na ave ina e ai o ia, ina ua uma ona polo a iatu ele anganga, pa ia i le au apostolo, e na filfilia e ia. Whai upo e sfulmatasi, ua lae whai mai, o utou, tangata kalila iai, se ale mea tau te tutu wai ma ai le langi. O Yesu le na ua ave na e. Na ia te utou i le langi. E wha pea ona toi a fio mai o ia. Pei o lona a fio atu i le langi. E toi a fio mai le li o Yesu. Po a mea na te fio fia ia. Le ufa ia tu tai aon nei. Toi a fio mai Yesu. Po la e wha moi moi noalo ma fau. Ai al taimi to e fio mai ai Yesu e te leilo fo. Paule me tautato foi ol sauni ia so uma. Sauni so staimi. Tau kipi ese nisi mea le au ngai vai ai lo wolanga. Amen. Hallelujah. Praise God. Watu ua Yesu lona au soo i lona ia le tino, ina ua toi a fio atu o ia i le langi. Peitai, na vave a fio maile ngang pa ia. Amen. Le ai ai whaatasi mtantou. Na vave na fio maile ngang pa ia. Na te Faamalosi i tātou. Ina ia tātou whaasala lau pel tala lelei tangata. Amen. Ta watu. Ta watu tangata. Ele o se me maua ta fiofi. Amen. Te loa oe o le poto sa tani. E ni stei mea e tau isi tangata le awala. E te langona i to tonu. Le leo lai fai mai ta au ieli whao tanga. Ai wha longo atu ape o lai au mai whaatasi male. Ma se me vo se langona e ese ta fia oe awet tau tala. Amen. Ale mea na i haun tātou whai ale vai teimile nei. O lawa i le langi Yesu, whai mai ei Paulo, o lai le tūta mtau o le atua. O lai nofo e whātalitali mai tātou. A vea oe sangata e Tumau. O a mea e o ia te oe, a wani whasese ina lo loto. E ia oe ia. E te letua ia sasi. Amen. O au na voi ana ave ele ata voi le au na le mbala au matai ave Italen. Ele tau tu ia. Amen. A fai atu a foi le vai ngala na lua ma le liman sa waltari sa. Fai atu le sa tasi ave me wo lo o el tangat fengta. De lo po ye se si o la lo ifo nei fale te manatu o Yesu o tangat fengta. Ola sau fa poto mea na te lei whata ape apena. Au Faamalosi a oe, ua lata mai le li. Ua lata mai. O te nofo i teimi uma mo mawhau. Langa lea tau te ola i teimi o le unga. Ua lata mai. A tia e pea le lua maftanga ma le atua. Fai mai le dua kolonito se fulu fai upu e tolu. E o leono, awa e ui lava ina mātou sa vavali le tino, mātou te le tau fa le tino. Awa au penga lo mātou nei taua, e le fa le tino ia. Ai Faamalosi e le atua, e le peti ai olo. O lo le peti i lalo masal salonga, ma mea mawalunga uma ua whaasia sia i le manatu, i le mata upu le atua. O lo whaato i lalo ina manatu uma, ia ana ia Keriso.
O lo nofo sa uni fo i mātou e tau i atu i le ana uma. Pe a wha ato ina lo o tau ana. Ke lo o e tere toi ana i se mea valea. Amen. Ke le toi usta i se mea te iloe le moni. Awa upenga na. Tau te le tau matangata. Te le tau ma o pepelo. Ai te e awa o pepelo. Amen. Te le talia. Te le tali tonuina. Mea la tau te whaia. O Paulo. E pei foi o i tātou. O tātou ana an tangata vai. Pei tai tātou te whaonga ina fuafuanga. Tātou te le whaonga ina fuafuanga. Ma wala tangata. Amen. O penga lo mātou nei taua. Amen. E whamamana ina i le atua. E le on fuafuanga tangata. Tātou te maua i le manu malo i le taua whaaleanganga le tātou te tau wai. Tātou te maua mai i le atua le manu malo. Ma wha upenga ina o e le atua. Ofu i ofu tau mai le atua. Amen. Se vai se o tala le lei. Ave le pelu. Pelu o le hanga. Wa upenga le atua o te talo. Fatua tua. Faamoi le alofa. O lana upu. O lona anga pa ia. O au penga ia le atua e tumu i le malosi. Ma fe tau i lei lava. Tau i tonu ma le taua. E te le alu mangi au pia maa. Amen. E esea. E lofa mai Yesu a po mai. I liu i eile si tu. Aita mai alofa i ai. O au penga ia le ali. Au ia Yesu il tinu. Sa ia ola i se olanga le lei ato toa. O ia fo ol fata ita inga le lei sili ma ato toa. Mo so sta ngata o tal tonu. Ma fatu tua i le tua. Praise God. Hallelujah. Walava. Hallelujah. Tumau Faamaoni i le tua. O le Tumau e mawhaianga ia iwa fo le stangata. Ai leo Faamaoni. Amen. A o lo Tumau Faamaoni e le vao oe ma le atua. Tumau Faamaoni i le atua. E tsi fio me o talo e los me whai ngofi. E sao lau tala. E ia taimi vai na lo to turi fai la lo fai sao talo. Ai te unga tal te leo taimi fai. Le sao lau tala. E ke ngofo nge ke vai e ia le taimi o mai a oe langona voi le lai te mafa fau le atua mai na o pio de abli lua mafutanga ma le atua. Alo unga taia to turi. Anga fa pa u vai la lo. Yo tu vai ma talo le atua. Te lo o manatu ba lava le fe awo le atua mo tātou le Yesu. Me siri wa e lo le Autu. Tumau man Faamaoni. Alu lo tau Faamalosi. Amen. O puia na tau Paulo. Alu lo tau Faamalosi lo no mingo se me alu be ai unga be luma. Amen. Ma fua mai isa. Ma fua mai na ua o tau i loa. E leo se mea fa le aunga. Amen. A fai te le loa o se mea ta ua mena. A fai te loa o se mea e le aunga. Nai pa ye loa le fai. Amen. E le fatu saina ti ngā le tino ma le manuia, ma le oli le manuia e whawawau. Tau wivi, Faamalosi, i le au nanga i le atua. Te ilo oe, e iei le tala vo i le a Samoa e so whai atua nei teni. E to e ifo ale fu i neu i le lapalapa. Amen. E le a vea fu a le stangata loutou. E avea oe. Mea na whai mai poto son mona whai mai. E le tunua al pai ela na manu sa tuli. Tuli ale manu sa ule la vai. Whai le manu alu atulo ale stangata. Ai le manu. Ale una inga ale angang pa ia le atua mo oe maha umai tatou uma. Aleluia.
Ia tupu lo tātou iloa, ia tātou loa, lai tau te iai ma le atua, ia so uma lo tātou wola. Lai tau te whaatasi ma le atua. O ai se tangata e sili atu. O ai se sili. E le to iai a se tā ofi ese. Po hata la tangata. Amen. Langa ole tele yo tangata, tele o tala tangata na whai a Yesua o Yelaulang. Leta tonu. O Paulo tangata na, te tā iai mai Yesu ili ala. E alu tamaseko. Na ia paua i lalo mawai atu i oi. Na o saule leo, seale me te sauama i ei atau. E mai oi e o te sauai. Ai sao leile tala Yesu. Leanga le saua Paulo i a Yesu. Ai na sauai ta ngata o tonu i a Yesu. Ai te tonu i a Yesu, o Yesu wa oi. Amen. E i tangia oi, a whapea lai te alofa mai Tumau. Awa te i te tangata pea whaitio ani pe whentala ia oi. Leanga o oe pe yo le mamoe o awina le vao luko fe ai. O ai te sao ai. Na leo mamoe, amen. E le whapea liwa tu mamoe tau ma le luko. Me e whale tonu ani mamoe. Amen. Le mamoe e whalango lango non saunga le mu. Ile leo mamoe. Le ainga bele o le atua. Leo tātou tū lata i le i unga fo ne tau sanga. O le atumu lo mawhau le tele o mau mea te mawhau iai. Au lai sila fia le atua e. Po o iai lo mawhau le atua pele ai. Po whaitawina le atua e oe iau fofuanga. Mana tua. Tātou tele iloa le aso ma le tuaso. E a fio mai ai lo tātou ali o Yesu. E peo le sawal nga oil po. E le aise tasi na te iloa. Ai whaftai e sau ona oe. Ona o tātou. Ona oe tu mau. Amen. Wai whai mai Yesu ale tu mau o tau. E le mwhaion wha o laina o tau. E leo stangata nao na ali mai matoe mau. Tu mau. Whamanu ia lea tu e lo loto. Ia lui tau wina i tātou. Langa o au pelo. Whai mai Yesu. La tau te whaia tonga whiti. Ma whai longa. Ina ia whase se ai o tau. Lau whatua tua. Pe a whai e ma whai ai. Ale mele na ma whai ona mua i tau mai e Yesu. Mele ia la o mai. Ai le i o mai. Amen. Ia o mai. Au a veo el tangata. Mausali langa le wai loa mea lai o mai. Whamanu ia lea tu e lo loto ni tai au. Yesu. Ulena maliu matanu